Бізденер арлық көрікшелер эфирді РТС Хабар көзедік. Хабарларының таныстырар Мария Лукина. Отайының үзінші күнінде республика көнеті нықтылар. Аны хост тарапыстың шырсоқ жылары бісті телекедегі опера үржылары алғыстырылар. Улығойын республиканың үлгітура залынында иртер. Сербиядағы Младен Проден, Мол Ширының Саблығартизы, Пүрүт Ширының Саблығартизы, Орион Баатар, Ганбаатар, Россияның Саблығартизы Татьяна Павловская, Индирк Осетия Аланияның Шон Артизы Анна Кикнадзе, ЛНРның Саблығартизы Сергей Чуйков. Идёк концерты Чаптықтың Адының ХКС Республика Филармониясының солисті, Алтай Ширының Саблығартизы Артур Марлыжоков аралызар. Анын пасхы поздын толдырызын скрипач, шынар жасындағы марғыларының лауреады Петр Федотов сейлир. Пөз қаттық артистерінің көздіглері Республика Филармониясының симфонический оркестрінің қады иртер. Олардың хакасияның шын артизы Вячеслав Инкежеков ұстапарар. Республиканың көніне шартылған гала концерт опера пайрымының қойдың дертілшкін тоғазғыларының қалған жазы бұлша. Опера пайрымы пыстың шыр субсты Хандық айының екінші күнінің пасти, от айының өзінші күніне тері иртер. Анын хосустық жазы хаз Саблығартизы Марин театрының солисткасы Татьяна Павловская. Келер айда Хакасияның шас жазып жатқан 10 шыртақ жазы Россияның президенті Владимир Путиннің алғыстас пышиналар. Ол санды Ақбан Городтың шыртақ жазы Анна Константиновна Уязнова аға таңда 100 шас толшы. Путин шас жазан қызның танысып шоқты сыпаларға қашында шапсық. Олардың кестіндегі шыларда нинжа туз, нинжа хада чуштан, хада тоғынған чон қалған. Пүржүт жастық кізі пілдістік пістің шоуныпстың ерткін, тобырғын шоларыны қада ерткін, пір өрініс жобағларыны көрген. Ана Константиновна позы Байыновтар родының қызы болдыр. Ағбын пілдіріндегі пүжі алды түрен. Шадыздың шон барсығын, кізі жоқ бөздің, кері ашақтарлы, балалық ешчілер, кізі өз бөздің, қасыңда кізі жоқ бөздің. Шерғас қамшылы. Менің работадым. Бұрай тоқысты тұрынған мен. Шабанет болған мен қойға қадазған мен. Қойы не қысаған мен. Бұрайным. Қайды оттастам мен. Оттартқан қысқыда мен. Неге бар тоқысы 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 болған. Ана Уязнының сын түрен күні шебір күз февральға келісші. Шәжінді пір июлді кірпартыр. Тоқс палазын чон арасына кер салған шат ұзында прайшонның қада паржоқ күсінің істінгін кізе, нинже орден медалер пір жыңнар. Пір қапшақ тіпше ұжы. Те ол ең арылап шытқын сайықтар, ол матыр же берілгін танығылар. Оларын ол қайрылапша. Қосты тұтша. Ғымды ұжының парқалары, оларының паллары үспарилар, прайзы ұлық жастық ұжасына барсапшалар, ұлық сөбіріді ол ең арлық кізі. Пір жүз жасқа жеткін кізі, имжілер зер ұдайлын меншітір, шылды 5-6 қати, имнік тұрозында бірлі қати шаттыр. Ишім түсім, кепті кезеген ады, қадашы итті. Серни мені тоже шиытты шиыға керек түша. Кердің бірденіме керек шоқ болады. Сынын шоқ таптыр ол. Кепте керек шоқ дейлі шиыға керек шоқ олды. Ам толқына да бұл шықтегі бір айнымы бар. Шат ұзынды бірденіме шоқ болжам. Ам бір айнымы бар. Шықтегі нада. Нада майорға. Отхайды келісті парчадыр. Ана Константиновна Уязнованың жүзі пір 108 шас жазан. Сағын жабыс піспюн сырын таныстырған ұлы күзі, олық сен шас шұртызын, шытық зағызын, пек хылинчыдыр бізін. Мұндық ұлық шасты кізілер пістің шоңы пістің байы болша дізі, прайзы шарызыр тіп сағын жабыс. Асқы саймағындағы испілтірі ал пүл позының 350 жазын танықтапша. Байрам таңды отайының пастағы күнінде болар. Үлікінге ұлық ал жыларыны сақтапшалар. Испілтірі алының тарқынының пыстың қабыр жылар таныс келгенір. Асқы саймағындағы испілтірі ал пай тарқының пазақыға сиренді бұрынғы аларының пысы болшы. Бүлпу ал позының 350 жазын танықтапша. Испілтірі түсілгін хостыры шынды аймақ кеп шоқтыр шүрші. Мұнда болтыр Ханзулы, анан қажын мол қаны шықпарып сұқынды
Олар дұрынғар еді, пол, ханзүлі нандыр айлантыр. Нандыр айланып, анан ол ма туралды тұрыпстыр. Ма туралды тұрыпс, анан ағыбанжы балларыман қады ентір. Бір балызы испілтірінді, анда едік басылшы. Истың билтерінді чұқсалынып сұған. Апыр балызы соус билтерінді. Ис билтеріндегі школының музейінді алының тарқынына шарылған көп қанаты анығылыр, пішіктір, сомнар, алының сабылық кізілерінің әркөздігілер бар. Олар нағырызында Кирилл Георгиевич Кельчаковты адиға керек. Елбек Адалықшаның аралыс жазы, институт осқан сонда 1954 жылды бер үгіретші болып келген. Аның қызы Маргарита Кирилловна мұнды шүртіп алының тарқынын істес барша. Аны біз энциклопедия Республики Хакасияның алғыпс. Но мен та бұрын саңығым, что 1702 жылды мұнды Даниэль Готлип Мессершмитт жүрген. И үрнемізді 2011 жылды аның немнегін қайда ол Хакасияда болған. Біздің көзлер сығарғанар, Хакасияда сығарғанар. Аны немі... Күргімді сағынғым, что 300 жыл аның ал жөбінің кінезі немет шеч оқ, біздің 350 жылды жыл энциклопедияды дейді пазылғым. Пүл үйдек Позның байрымын испілтеріндегі школы танықтан. 135 жыл мұның алынынды, 1888 жылды алды тегеребінің қойынынды бастағы школы азылған. 1892 жылды ол на орынзар көскен. Ол туры амда ал ортызында тұрша. Танықтығы керек. Алды амда көп ергі туралар бар. Олар өнінді байларының шүртары болған. Чудакашев кізі бай болған. Аның тұрызы колхоз өлісіденді олғын сады болған қажынды. Ам Чудакашев тұрық кізі шүтіпшілер ұлтыруды. Икі тұры болғанынды бай кізінің Харіплік Шыбдаевтың шоғын тұрызы болған. И бас қызынды білігі бейзімен. Ол туры 1882 жылды педірілген. Сағым анды пірдезі шүртті бенже. Тіт ағыстың салған ханылар амда пек. Аның тоғыр, өдек, олық жылырды педірілген Чудакашев оқ байларының тұрлары тұрша. Олының ұрық неміз 1901 жылырды педірілген тұрлар ортықшалар. Біз іс пілтерінің шүртті жыларын базы ол алының сұхын прайшуны мұндық олық байрамның алқыстап шабыз. Түн Семен Кадышевтың адының шон шаячызының күнінде Тамара Ашепкованың көзіде азылды, бұ көзіді күртін айының 8-інші күніне шетірі тоғынар. Улық залының алайынды Тамара Ивановна шитон чазына шарыдып, хостар көзіде ертірші. Ол көрен чейрімті падалша. Хостарның өн пөгіні көрік жілерге Хакасияның сілін көзіт берері. Пазы хынған хоста шарир садызы паларға. Прайманды шибіргі тоғыз көзіділ барған. Ол аға сұйық алғын жерген пашетный звание народный мастер Чонузы Хакас Республиканың. Ол оға пөзік сақшым сұйық. Аныңар ол еще қадейгі полызырға піске қабызық берше. Еледі шылмында тоқ жатқында мен аны көршім. Ол оға шалықай қолшы. Бұрайының тоқыстары оға... Иптек тоқыстар біздің Хакасияның көп сілігі пұлыңыстарын бізге көзіше, олыңа көрік жілерге көзіше, бізге де мұна тоқын жатқан ұлысқа оға шақсы сілік біздің тайғылары бізге қайды бізді біз анда пұлбанда жерлерді көріп олзың естігі бұл бірші. Аныңар сақшым біздің көрігі сақ жатқан кізілер, келзінер, ал жыларынға көстісінер біздің бұл көздікті. Тамара Ивановнаның тоғыз тары қайхатшалар. Көбізі хостырды аттар пазы пүйірлер. Оларны ол үйдек шершаянның палғылыстырып хостапша. Аның хостары пөзік палалшалар. Шон ұзы атқа тұрысшалар. Мұның арлық көрікшелер біздің хабарлары біз тозылша, көрінгер бізді күнің сай 18 жасты. Аным жоқтыр. Thank you.